notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Cu mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te dimas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, cu noticia den bo planti man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. Airtec so tinele. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bo ta riba for bai? Mi por a haya dos loto sinku riba un ticket please? Sigur. Yes! Oh, wara, mi tin tres number ki lata, dos mi a pidi, dikon mi a haya un gratis? Pasobra full e luna ta luna di locura. Awor si ta locura di nos tin di los e loco! Luna di locura cu Lotto 5! Cumpra dos set di number ariba mesun ticket y ricibi un Lotto 5 loco completamente gratis. Pa mas informacion bishita Lotto su social media of website. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. When building is your mission Kooyman Make the right decision Kooyman We got everything you need Kooyman Open seven days a week Kooyman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooyman Kooyman Together we'll get the job done Kooyman There's always something to do Pick and choose. Skohe bo mei un plan ku servicio. Sinti bo liber cu mas variedad. Ta bo mes ta traha bo mesun plan. Cu internet, telefon of IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na cas. Pick, pick, pick and choose. Seis brindando e miho. Confortabel y cu beneficio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. 18 luna sin interes riba tur electronico den tienda Cook Round. Selebrá Luna di Papi ku nos na Gloria i partisipá den un rifa na unda e terser premio ta e último modelo di JBL Speaker, e segundo premio ta un Alexa Speaker i e promé premio ta un combo di Apple, inkluyendo un iPhone 15 Pro Max, un Apple Watch i e último generashon AirPods. Tur esaki bo por gana ku bo kompra di 25 florin na tur lugá den Gloria, manera Gloria's Market, PF Chang's, Olive Garden, Starbucks, The Movies, Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream and Stay and Play. No perde e oportunidat aki pa partisipá i gana! Felis Dia di Tata di parti di Gloria! Mi kier a invita bo pa e seminario Poder Financiero, e caminda pa bo cas. Presenta pa Fundacion Plan di Bida Aruba y Bold Properties Aruba. 22 di juni, ocho di mainta pa diesdos or di merdia, Renaissance Convention Center. Lo tin diferente oradornan y lo hiba topiconan mane educacion financiero, stabilidad financiero y poder financiero. Tur esaki lo tuma lugar na Renaissance Convention Center. Seminario Caminda pa bo cas. Entrada lo ta completamente gratis pero mester registra riba e Facebook page di Fundacion Plan di Bida y riba e Facebook page di Bold Properties Aruba. Click e link y asina bo ta registra. Nos ta topa 22 di juni, Seminario Poder Financiero, e caminda pa bo cas. Caminda pa bo cas. Un felis merdia na henter e comunidad di Aruba, un bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe y naturalmente nos ta cla pa cuminsa cu duna bo informacion, entretene bo y laga bo sa ki tur tin p'e dianan nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho, Red Fish ta warda bo awor aki. Red Fish ta keda na Orange Plaza, nan ta warda riba bo na es momentonan aki pa bo pasa un rato y di mes saborea un bon pisca, un pisca sabroso ta warda bo aya na Red Fish. Sí, jampou, cabaron, sopi, calco crioyo, tur ta warda binan. Dos ocho sero, 66 66. Aroneis Food Express ta den Lifen. Bo ta haya bo cumindanan cu ta cuminsa na diesun cincuenta. Bay busca di bo, bo dilanti asina aki nan ta sake pa bo, pa bo saborea, sea na bo cas, na bo trabou of den bo auto. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, drive-thru ta habrí. Pasa un rato, restaurant di Wendy's tambe ta warda bo. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. Esun mas popular na Aruba. E ta keda den Emmastraat ku e kaya di Ranchostraat. Den skina ei, pa hopi aña, dekadanan largu, pa sinkuenta aña kaba. Skucha bon ku nan tin nan menu, nan tin nan menu pa dia di tata. Wak pa bo bai pasa un rato hiba tata bai kome, hiba papa bai kome aya na Kowloon. Kowloon tin su special pa dia di tata. Hiba papa bai kome djadumingu awo na Kowloon Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan tin un special awor aki. Pasa buska bo special na The Grand Fish of bin sinta kome bo special. Nan tin variashon, nan tin pa bo. I pa dia di tata tambe nan ta warda papa bin saboria un bon filet di piská, un bon mochi di piská, piská hent'é i tambe kabaron. Tur esaki nan tin pa bo aya na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy, sabroso! Bo salada, bo wrap y bo sop cu ta bin den diferente tipo di pan, horna den Subway mes. Pasa awo, come saludabel y fresco. Café Marilí, cuminda crioyo net pa nort di e retorno di Ponton, 583 1889. Corta riba Marina Pirata, seis ocha tardi nan ta habri Cu un cuminda sabroso pa bo. Ariba e pier di Marina Pirata bo por saborea bo pisca den un oyster sauce, ah, poco caba, eh, poco cabaron of poco calco riba dje y bo ta sabore'e sabroso. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba, Loto di dia. Loto di dia ta on awe, 68 mil florin, Loto 5, 775 mil florin pa pa djasabra, Mini Mega Plus, 370 mil florin ta loke premio ta. P'esei busca bo loto, busca bo loteria, cumpra bo Instacash na bo rebendedor preferi y Einan mes e mashin ta saka e ganadó. Tambe mi kier a bisa bo ku Lotto tin e Multi X. Bo ta hung'é riba wega di Big Four, Lucky Three i wega di Katochi i bo ta multipliká bo premionan ora ku abo gana. Marichi Printing, Esaki ta e kas di imprenta di shirt. Si abo tin un grupo di hende, bo ta bai su aktividat, bo tin un un dia speshal di trabou, òf bo tin un kaminata, kiko ku bo organisá, un buitendag, etsetera, anto bo mester shirt pa bo keda uniformá tur hende meskos, awel e ora e bai na Marichi Printing. Marichi Printing tin tur size di shirt, tur kolor di shirt i ta print loke ku bo ke ariba bo shirt. Kolo ku bo ke tambe. Bai un rato bai bishita nan aya na Marichi Prenten. Nos ta hasi trabou di embroidery tambe. 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House, sheto di mei. Nan ta warda bo ku un tremendo desayuno prepara nechi i presenta ariba bo mesa den bo tayo. Esei ta Eden Garden ku tin awor aki tambe special. Nan tin lunch. Bin kome sabroso trankil aya na Eden Garden ku ta keda na Piedra Plat. Nos ta abri djasabra i djadumingo tambe. I nos tin un sala priva si bo ke tene un aktividat o bo ke pone un selebrashon, un breakfast birthday celebration, awel bin serka nos, nos ta warda bo na Eden Garden. Pasa bishita nos un ratu. Hardcore Fitness Center, pronto nos ta tei bek. Nan, nan ta on, nan ta on. Pronto ami lo tei bek. Ta hasi ehersisio aya na Hardcore. Pasobra bo no por tin excuse pa bo keda sin train. Dikon? Pasobra nan ta habri sinkor di mardugá te ku diesor di anochi. Esei ta na Hardcore Fitness Center ku ta keda na Sero Blanco. Bira miembro awe. train i tene kurpa den kondishon. Sha Wilson Moore Sha Wilson Moore ta kaminda ku abo por laga tint bo glas di outo, tint glas di ofisina. Kumpra bo seat cover pa outo. Sí, laga bo outo lanta su style ku un seat cover kompleto kompleto pa tur kos. I tambe adultonan mayor ta haya extra deskuento. Nos ta habrí di nuebor pa diesdos or i mei den siman, djasabra di nuebor pa kuator. Pasa bishita nos un rato, hasi bo afsprak na shete 37 39 39 of 731 8198. Aruba mi ker a bisa bo tambe ku Bingo Aruba tur djadomingo ta un ambiente di bingo di Aruba. Anto pa djadomingo awo tin hopi premio, premionan grandi. Sí, premionan grandi pasobra nan tin e selebrashon di Dia di Tata. Esei Bingo Aruba ta kla pa yuda bo. Bingo Aruba, sí, Bingo Aruba ta on kaminda ku e ta e ta un wega number dies ku tin un premio di 10,000 heldu. 10,000 florin. Anto bo mes sa, bo ta gana premio tambe. Bo por yama asta nan di delivery pa bo na 699 99 14. Kos kompleto. Esei ta pa dia di tata ku sinku premio sorpresa di wega un te ku wega number sinku. Buska bo karchi pasobra nan ta saka asta e hopi premio. Ta bai tin wega unu te ku ocho ku bola di suerte, shen florin extra pa kada bola di suerte. Esei ta ku Bingo Aruba i Of Escudero, el hombre sin pelo, te canta la bola. Father's Day Bingo ku Bingo Aruba. Em, Serbes Balashi, Aruba su serbes. Papa, un kaha di serbes Balashi tapa kora pa papa saboreá, ta e mihó kos tambe riba dia di tata. P'esei mes, buska papa su serbes. Pringles, potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Pringles, e potato chips. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. I Purina, kuminda di kachó, Dog Chow, e mihó, yen di energia i vitamina. I awor aki tambe Friskies ta on. Ke men, mi kier a bisa bo ku nan tin un kampaña nobo ku Friskies ku yama Have Fun in the Sun, unda e esnan ku ta stima pushi i ku ta gusta konsentí nan pushi por haya mihó kuminda di pushi Friskies. Bo por gana tremendo premio manera un all inclusive staycation pa dos pa dos anochi na Divi All Inclusive Hotel. Tambe bo ta haya Cat Tree Houses, un kas spesial p'e pushi, basketnan ku freskis, produktonan i tambe hopi snacks pa nan. Tur esei ta den e basket. Pa partisipá ta fásil, kumpra dos produkto di freskis huntu ku balor mínimo di 25 florin i bo tin opshon di kuminda den sako, freskis, bleki òf party mix cat snacks. Skibi bo nòmber i telefòn riba bo resibo original i deposit'é n'e kaha promoshonal ku ta situá n'e supermerkadonan mas grandi di nos isla. Òf WhatsApp nan, 594 5860 òf bai ariba e WhatsApp line di kompra òf upload e tambe ariba www.loveyourcataruba.com. Esei ta ku Freski su kampaña di kuminda di pushi. Em Lucho Towing ta tackle auto, servicio di forklifter y yuda bo cu truck pa mudamento, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional, 583 14 15 ta e number di telefon. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Esaki ta e casino cu abo por bishita pa bo gana bo wega di mes y bo wega di jackpot. Gana plaka, turista i lokalnan ta bishit'é. Molen tambe ta warda bo. Sí, molen ta warda riba bo. Molen, ambiente te ku tres or den siman, den wikènt te ku sinku or, seis or. Anto, tambe na molen mi kier a bisa bo ku nan tin un trùk ku ta habi dies or di anochi ku tremendo basket, kuminda, sandwich, wrap, tur esei den pa bo. Footfed di Birkenstock, sandalia, e regalo pa papa, e sapato pa papa. Bo ta haye aya na Birkenstock store. Bai buska di bo. Buska bo sandalia, bo slof y hopi mas aya na Birkenstock Store. Cumpra un cadeaubon, regala papa pa e mes bay busca su Birkenstock. Tambe nos tin e Backstage Salon ke mesun cadeaubon, papa por haci su massage, su facial, su manicure y su pedicure na Backstage Salon den Dòkter Henriquestraat. 583 35 diesun ta e number di telefon. Mi kier a bisa bo tambe mesora ku mi kier a bisa bo um, mesora ku kushina di tuku, kushina di tuku ku ta keda na Bubali pariba di Chen ta warda ariba abo. Kushina di tuku tin kuminda special sabroso awe, anto bo por kore bai un rato bai bishita nan pasobra awe nan tin pa bo beef kòtsmòl ku fried rice, beef Kòtsmòl ku fried rice, rabo di baka stobá, oxtail, sòpi di galiña ku funchi. Bin un rato, bin saboriá. Bin saboriá, bin buska bo kuminda na kushina di Tuku. E special sabroso. Nan tin tambe basketnan, pecho di galiña a la plancha, steak a la plancha, grouper filet den sous krioyo, balchi piská den sous krioyo, garlic shrimp, ribs hasá, pork chop, bowl of chicken, chicken wings, pia di galiña hasá. Yama awo, reservá bo kuminda, Bubali 109, pariba di Cheng na Bubali, 568, 85, 66, 568, 8566 òf 587, 17, 81. Pasa bishitá nan un rato, nan ta warda ariba bo pariba di Cheng aya na Bubali. Tambe un rato La Moderna ta e pakus di pueblo, anto nan tin un bunita kamisa pa papa. Bai buska bo kamisa na La Moderna, papa su kamisa, papa su karson, papa su faha, papa su sapato Florsheim, papa su dashi, papa su flus. Yega un rato kumpra papa su regalo aya na La Moderna, e pakus di pueblo. Papa lo keda kontento ku e regalo kumpra aya na La Moderna, e pakus di pueblo di Aruba. Tambe mi ker recorda bo riba Do It Center y Super Do It Center. Pasa bishita nan un rato. Si bo mester em breaker di coriente, kabel di coriente, em tubo pa coriente, luz pa paden, luz pa pafo, switch, stop contact, delast un cos di coriente, bo ta haye na tur, pero tur e Do It Center nan y e personal atento semper ta e conocemento pa bende bo e cos correcto aya na un dje Do It Center nan. Fe tempu di Eric Ponson den Vietnam, awor ki nan ta grandi, mas grandi ku nunka, dunando servisio na e komunidat di Aruba. I esei bo ta haye aya na Do It Center. Super Do It Center keda na Shaba, e ta warda riba bo tambe ku un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas, komestibles, karni, fruta, berdura, karni, beleg, pan, yega serka nos. Un bintisinko ta e numero pa adultonan mayor. Si abo ta un persona di edat avansá, edat grandi, adulto mayor, anto bo ta sinti bo mes bo so, yama un bintisinko. Nan ta kombersá ku bo i mesora nan ta bisa bo tambe unda tin aktividat tambe pa nos grandinan. Wing Tun Home Center tambe ta warda riba bo. Wing Tun ta keda den Rudolf Arendstraat. Anto einan bo ta haya tur loke bo mester pa bo kas. Mira aki, Labamanonan pa baño, kashinan pa baño, nan ta kashinan pa kushina, traha un bar tambe di quartzstone, marmer òf granit. Nos tin tambe sèt di sala, sèt di komedó, nos tin tur tipo di weya, tayó, fòrki, kuchú, glas, kèlki, pasa un rato serka nos aya na um, Wing Tun Home Center. Kora bon ku nos tin layaway plan. Layaway plan. Kiko si tao? Anto bo ta paga poko poko sin interes. Esei ta e layaway plan ku Wing Tun tin pa bo i ora bo kai paga nos ta hiba tur kos pa bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas. E airco pa papa ta warda bo na San Nicolas. E airconan na prijs special anto dirigi ariba e Father's Day, e Father's Special. Ke men buska bo airco pa papa na Cool Squad awe mes, awe djaweps, buska di bo of yama nan pa nan dilevre pa bo, 568 95 93. Auntie Ann tambe ta ei pa bo, nan tin e special pa bo, un dje dognan huntu ku su lemonade, esei ta na Alhambra e ta situa. Auntie Ann tin e special ta warda riba bo. Bai bishita nan na Auntie Ann pasobra nan tin e special awo bo ta saborea bo pretzel, pretzel dog, pretzel tambe di di pepperoni, bo ta haya tambe sticks. Tur esaki aunty Ann tin pa bo na Alhambra. Pasa bishita nan un rato. Dal esun di cinnamon tambe. Hopi sabroso mes. Esei ta esun ku mas mi ta gusta. Candle oil miho azeta, butter kòrá, tapa preto. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Butter kòrá, tapa preto. Azeta pa motor di outo, motor di boto. Azeta pa transmission, gear oil, tur nan tin pa bo. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi, dos, tres i kuater sifra. E premionan ta gordo gordo di Bequil. P'esei, buska bo sorteo di diario Super Four, Super Five di Bequil Lottery i gana bon sèn ora ku bo dal e premio aki. Ecotec, bakinan di sushi pa kas, bakinan komersial i tambe bakinan grandi pa hasi limpiesa rònt di kas, benta material di konstrukshon, Ecotec tine pa bo. I Taco Bell hombo, sabroso, e fast food mas dushi, mas barata na Aruba ta Taco Bell. Busca bo taco, bo quesadilla, bo soft taco, bo hard taco, chalupa, flauta, combo, suso, mane cu bo ke, nan ta prepare pa bo aye na Taco Bell, anto na un bon prijs cu ta alcansabel na cartera di tur hende. Grandi chikito ta come Taco Bell. E ta keda na Noord, pabou di Caribbean Palm Village. E ta keda riba Sasaki ku drive-thru i restaurant. E ta keda na Kinikini Building patras di Korte. E ta keda tambe na Santa Cruz. Tambe nos ta haya Taco Bell. Pasa bishita nan un rato, nan ta warda bo. Autocar, autonan eléktriko, autonan di koriente. Buska di bo, bin Test drive bo auto sere deal mesora y e pick-up nan bao tin tur hende loco loco. Stock ta bin, stock ta caba, stock ta yega, stock ta caba. Esey ta pick-up nan bao cu tin na Alto Car y cu den un sera y wowo banco ta financiabe paso e prijs ta bon. Dolce Express ta keda aya na Palm Beach, pariba di Local Store. Diesunor y pico di mainta nan ta habri. Abo mes por crea bo mes un pasta. Crea bo bo pasta sea cu galiña, cu cabaron, cu carni, mane cu bo ke. Bay busca di bo awo. Awo nan ta habri te cu diesunor di anochi. Dolce Express, 566 35 85. 566 35, 85 y e pasta ta warda bo, e fettuccini, e linguini y tambe e e e e linguini, e peni y e fettuccini tur ta warda riba bo awo. Campeon tin pisca, aha, pisca cora di plato, pisca cora di plato, scama habri, cla pa bo saboria. Bay cu bo siboyo pica tempera tambe, bay cu e banana, bay cu e pan dushi cu e drigidek, mainta tren pan, pastechi cayente sabroso. Kroket, hamburger y ham and egg, juice, malta, refresco y iced tea, tur ta warda riba bo aya na Campeon Self Service. Aruba, laga mi cuminsa cu algun informacion cu mi tin pa e comunidad di Aruba, pasobra mi tin un kinan cu mi tin cu cuminsa cune. Un di e prome informenan cu mi ke trece awe ta esaki. No, no, wanta un rato meneer, wanta un rato, wanta un rato, wanta un rato. E un dje prome informenan ku mi ke trese p'e komunidat di Aruba ta un na Lansi Gerge wori tin interogashonnan ta kontinuá ketu bai i interogashonnan ta kontinuá ketu bai i mi por bisa bo ku ku mi por bisa bo ku un atrobe un dje sospechosonan femenino a bira malu. Nos tin imagennan eksklusivo ki nan na momento ku nan ta sali kuné bo ta mira e personal di di e personal di sea huntu ku e paramedikonan di ambulans ta sali ku un di e sospechosonan. Mi ta kere ta hopi trabou di interogashon ta tumando lugar i naturalmente ora tin hende ku ora nan pèrdè nan libertat den un forma asina Nan ta bira malu, nan ta sospechoso, nan ta bira malu, drumi den sèl, e no ta meskos ku bo ta drumi riba bo kama na kas ku èrko i tur e konan ei por afektá bo salud. Pero esei ta e risiko ora ku bo ta wòrdu sospechá di un òf otro delito ku ta wòrdu investigá, manera ta e kaso aki na es momentonan aki pa loke ta e sospechoso aki. I nan bo mira imágen di un di e sospechosonan femenino ku na e momentonan un rato pasá, mas o ménos diesinku minüt pasá, nan a transport'é pa pa warda, no, pa a wòrdu atendí den ambulans. Mi no sa si nan a transport'é pa hospital, si ta e kaso ku nan a a atendé kuné i a sali kuné for di Lansi Jerge. Ke men el a bira mal aden, a pidi presensia. di sea a pidi presencia di ambulans y nan a sali cune bin cune afo, ke men nan no atende den mes. Pues probablemente nan ora transporte pa Dòkter Horacio Oduber Hospital na momento cu el a haya su mes cu un situacion poco fastioso. Esey ta loke ta langs di Gerge. Un otro situacion tambe cu mi ke combersa ariba dje awe. E, mi ta buscando un imagen kinan pa mi mustra e comunidad di Aruba. E, kinan, tene kinan pasobra na beach, na beach, ok, na beach nan pabao ya. Tin un situacion un poco fastioso. Tin un video kinan la wak pa mi, ma kabi mand'é pa bo. Wak si bo por hal'é ainda pone. Ma kabi mand'é pa bo wor aki. Bo sa e hotel ku nan ta construyendo banda di Strand Politie. Aparentemente nan ta trahando ku foam e banda tambe. Ku foam. Wak tur e ko blanco nan ku bo ta wak riba e imagen ei. Tur e ko blanco ei. Esei ta foam. Foam ku ta bin procedente di hotel. Anto mi peticion ta na nos amigunan di Strand Politie, Raquel Ras, Tico de Mey y otronan ku ta trahando den momentonan aki, boso sali un rato dal un cana pafó di Strand Politie, warda ku pronto boso lo perde tambe by the way. Anto bo ta mira kon sushi of sushedat ku ta bin di hotel, wak tur e kon aki, ta foam nan ta. Anto tur e kon aki ta bai den lama. Tin biaha bo ta skucha ku bon por tira saki plastic den lama, bon por tira cups den lama, bon por tira esaki, pero un avalancha di pida pida foam ta gewoon zweef ku biento bai, ta bai ku e biento i end up ariba e beach ku tin aya dilanti di e hotel nobo ku nan ta trahando entre Strand Politie E hotel nobo bani Strand Politie, e hotel ey, segun mi ta Sint Regis, Sint Regis, Sint Regis, atrobe den noticia, pasobra nan ta trahando cu un cantidad di conan di foam y ata e foam aki cu ta end up ariba e beachnan y naturalmente e conan aki ta bay den lama, pisca tambe ta come nan cu tur consecuencia pa nan salud. Ya caba, den momentonan aki, Ya caba Gobierno di Aruba cu conocemento di Minister di Medio Ambiente Ursell Arends ta mandando un cantidad di ta mandando un cantidad di awa sushi pa lama. Kimen Gobierno RWZI cu ta resorta bou di Evelyn Wever Croes Ta mandando sushi, awa sushi, den e beachnan, un di e beachnan di mas bunita di mundu, manera nos mes ta kab'é. Ora ke sali, bo ta haya ministernan, gobierno ta gaba, Aruba tin un di e beachnan di mas bunita, pero nos mes komo gobierno, as we speak, ta dañando den e momentonan aki ku un kantidat di awa sushi, di riool mal prosesá, ku ta manda, wòrdu mandá den E beachnan bunita, un dje beachnan mas bunita di mundu, manera nos tur ta rekonosé i nos ta kontento di dje. Pero nos mes gobièrnu, ku konosementu di Minister Medio Ambiente Ursell Arends, e sa, e sa bon bon, e tabata ku kuida tur tipo di yerba malo ku tin e banda, pero nan gobièrnu, Ursell Arends, ku su konosementu, nan ta mandando awa sushi den e lama di Eagle Beach. I awoki, un kantidat di foam, pida pida foam, pero hopi hopi ariba strip di beach ku tin banda di Strand Politie ku Sint Regis e bandanan. Pues amigunan di Strand Politie, ora bo sa in chèns, dal un kanai banda, pasobra por ta si bo no ta serka di dje bo no ta mir'é, pero bo sali un ratu for di e warda, dal un kana banda di beach, Lo bo mira kico tin y di mes momento lo bo atende tambe cu Sint Regis ariba loke ta e sushamento di e beach cu tin na e momentonan aki cu e cantidad di foam cu nan a laga bay of cu nan ta bezig ta poniendo cosnan cu ta di foam. Tur e foamnan gana ta bula cu e biento fuerte en top ariba e beach net na e rand di e strand cu tin banda di Strand Politie. Tira un bista, ta den boso cara ta, tira un bista un rato. Um, un otro situacion fastioso, y cu mi ke trece dilanti awe, ta un otro problema cu tin banda di, e tabata un problema cu e, e compania no ke asumi, um, e audio ta corta riba YouTube. Hermano, bo tene? Oi, boso tira un bista. E audio ta corta riba YouTube nan kemen. Boso tira un bista. Boso, nan kemen, segun oyentenan, E audio ta corta riba YouTube. Pa colmo ta un amigo di nos cu ta traha Pa colmo, pasao, pasao. Pa colmo ta un amigo di nos cu ta traha na Seitar mes ta mandando informacion pasobra e ta un fiel oyente. E el ora pa nan tira un bista mesora wak kico ta kico. Pero loke mi kier a trece dilanti ta lo siguiente. Tin un compania Un kompania, wak e potretnan pa mi ku mi manda bo hermano, di e dak ku tur e lugarnan, e edifisio grandi. Tin un kompania ku yama, laga mi trese dilanti, e yama ABC, segun mi ABC Chemical Solutions, segun mi, si, ABC Chemical Solutions and Construction. Pone potret pa mi, ruman. Bo mand'é pa bo. Um, ABC Chemical Solutions and Construction. Esaki ta un kompania ku ta drecha dak. Anto nan a bai drecha dak den, sí, pone nan, pusa tur. Nan, e suyo grupo tambe. Anto esaki ta e kompania ku a bai hasi trabou ariba e dak net tegenover um, tegenover di e ta net bo sa Diamonds International I Love Aruba tegenover di bushalte einan e ta e kompania ta traha den un di eskinanan di Werfstraat etc. E ta tegenover di bushalte kaminda Kabay Blou ta e Kabay Blou ta net su tras e edifisio ei ku tin hoyeria etc. Dos pisa ta anto e riba nan a bini sa dak E kompania, e kompania aki ku yama ABC Chemical Solution and Construction, dikon, dikon nos ta trese e notisia aki dilanti? Pasobra e hendenan aki trahando a susha un kantidat di outo stashoná rònt di banda. Vários outo, outo nobo, outo di luho, SUV, tur outo nan a susha. Òf tur outo Hopi outo a wòrdu shushá. Hopi outo i banda a wòrdu shushá. A bai atendé ku e kompania aki di ABC Chemical Solutions and Construction, anto nan no ta asumí nan responsabilidat p'e daño ku nan a kometé. P'esei awe nos ta trese dilanti, polis ayera a bai einan, Polis a bai einan ayera, anto nan a atendé ku e kehonan ku tin pasobra dikon nan a bolbe yama polis, pasobra e persona aki no ke asumí su responsabilidat. E negoshi aki ta di un tal Luis Perez. Luis Perez no ke asumí su responsabilidat. Zoom e pa mi pa bo wak su kara, pa bo wak ken e ta pasobra na dado momento esaki ta e forma ku bo tin ku present'é. Pasobra na dado momento abo ta bin ku bo kompania di konstrukshon, ba shusha e dak, ba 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 traha riba e dak, ba shusha yen outo rònt di banda, anto ora nan ta de ku bo ya ta bai binti dia i bo no ta asumí bo responsabilidat, Mi kier a bisa bo ku tin keho i denunsia entregá kontra bo na polis. Ayera mainta mes tin kehonan ku a wòrdu entregá. Polis a tuma nota di tur loke ta e situashon. Outonan ku a wòrdu dañá, kisas ta ku vèrf òf algu ku nan ta usa, un kímiko. Anto nan nota nan di esaki ta Luis Perez di ABC Chemical Solutions. Mi kier bo zoom e portret pa mi pa nos mustra ken e persona ta. Esun ku bril, sintá full na man drechi ei. Esei ta e e doño, esei ta Luis Perez. Mi ta kere nos tin ku pone i amigo bo tin ku asumí bo responsabilidat pasobra bo no por shusha outo. Abo ta gusta pa no mi traha rònt di bo outo anto shusha bo outo. Ata manera segun mi esun na blou ku bril. Wak pa mi. Esaki ta e ku su empleadonan ku su produkto masha nechi. Pero, mester bisa ku esun na blou enanan, e di dos na man drechi, esei ta e doño, esei ta Luis, Luis Perez di ABC, Luis Perez di Chemical Solutions, ABC Chemical Solutions, Luis Perez, i ku awe no ke asumí su responsabilidat. Nan ta buska bo, bo no ke asumí bo responsabilidat, ba traha riba dak, ba haya trabou serka e hendenan einan, e hindunan òf hendenan ku tin e kompania einan, doño dje lugá, anto doño di edifisio, ba drecha dak òf bo bai drecha dak, ba shusha outo tur rònt di banda i bo no ke asumí bo responsabilidat pa e e kímiko òf whatever ke ta. E likido ku a kai ariba e outonan aki. P'esei, dor ku bo tin asina, dor ku bo ta bo ta iresponsabel bezig i bo no ke asumí bo responsabilidat, anto e ora ei nos a disi nan nos a wòrdu aserká i nos komo Página di Pueblo, esaki ta úniko manera ku nos por bisa ku loke bo a hasi no ta bon. Loke bo a hasi no ta bon. Tin denunsia si kontra bo, nan a entregá keho kontra bo i shownan Wak pa ora ku hendenan aki hasi trabou pa bo, wak pa nan no shusha rònt bo outo òf outo di otro hendenan ku tin rònt di banda. Mi ta spera ku ainda bo duna kara i atendé ku e situashon aki pasobra tin kehonan kontra bo i probablemente hustisia lo buska bo drechi. Esei bo ke? Esei ta loke bo ke dor di kore Pa dañonan ku bo kompania ABC Chemical Solutions a hasi ariba un ariba outo di hende ora ku bo ta dunando servisio, masha nechi, di problema di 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 konstrukshon, bo si bo kompania, bo trabou etsetera, pero na momento ku bo kousa daño na tersera bo tin ku asumí bo responsabilidat komo kompania. Pues esaki mi kier des dilanti, tin denunsia hasi kaba, tur esei pa e situashon ku e personanan aki a a kometé. Esei ta esei di dak, okay. I tambe mi kier a pone un rato ku ayera manera nos a tres dilanti na Tamarijn ta tin un inval na kas di famia Felicia, anto Laat mi bis'é asina aki, inval atrobe. Pasobra aparentemente bo sa den bida bo por faya un biaha, pero aparentemente den henter nan bida nan ta faya. I ta hendenan ku kisas a bai sera mas ku un biaha. Probablemente nan a haya guia sera den kia mas ku un biaha, pero ora ku nan sali nan ta rubida tur kos i nan ta kohe kaminda robes atrobe. Anto ayera nan a tira un inval, pero bo tin un bista kon hopi kos e hendenan aki ta hòrta. Esaki ta imágennan di kon nan hòrta, generator i hopi kos mas ku nan a hòrta i polisnan a pone esaki tambe disponibel. Rim di outo hòrta. Abo konosé e rim aki? Bo a pèrdè generator, bo a pèrdè mashin di welder òf mashin di charge bateria, ata nan ei. Mira aki, bai aserká polis di Santa Cruz. Aserká, mira aki, tur e konan aki, erkonan nobo den kaha, maletanan nobo, e hendenan ke ta tira pará pisá. E kas ta Tamarijn 54, Tamarijn 54, kas di ladron, ta kaminda ku outoridat un biaha mas a tira inval. Esaki ta otro kosnan mas ku a wòrdu hòrtá. Kaha yen di kos ku nobo nobo si abo ta doño di negoshi bo ta rekonosé e konan aki bo tin ku bai wak di Santa Cruz papia ku recherchenan di Santa Cruz bo por haya señor Nicolas bo por haya señor Blom y otronan ku ta trahando y nan lo atendé ku bo ariba loke ta e situashon di e kosnan aki ku a ser haya den un inval ku nan a bai pa un ladronisia. Rim di outo taira, esaki ta rimnan grandi outo for by for, kimen ta un kandidat di kos hòrtá nan a haya na e adrès na Tamarijn, adrès konosí di polis kaminda ladronnan ta biba, èrko tambe. Pues tira un bista, bai wak di Santa Cruz, si bosnan a pèrdè kos, pasobra einan tin basta kos ku nan a haya Procedente di ladronisia ora cu nan haci inval y detene un dje Felicianan atrobe. Tamarijn 54. Eynan e adres ta. Otro informe tambe cu nos kier y nos kier conversa un rato cu nos amigo Marcel Baloche. E ta cu nos den studio na e momentonan aki pa nos conversa cune y un acurato. Tin un flyer eynan mi amigo ala cu mi a manda bo mas rempan. Na mi mand'é nog di nobo pa bo, pa bo no, pa bo no pèrdè e e ko. Na mi mand'é pa Lame Sor aki. Pasobra ta bai tin un aktividat, Iglesia Pentekostal di Aruba ta bai tin un evento i e ta bai ta den, e ta bai ta e wikènt aki, kuminsando mañan, djasabi i djadumingu tambe. Shete di mei pa nuebe bor. E ta na San Nicolas, Dòkter Scherpenstraat. Einan ta kaminda ta bai ta. I Marcel Balocho ta huntu ku nos nes momentonan aki pa nos papia ku nele ariba loke ta e evento aki. Amigo, felis merdia. Kon kos ta? I na bo Speed, radio oyentes. Bo ta bas aktivo? Sí, bastante. Nos ke purba alkansá famianan pa e wikènt aki. Nos ta bai tin un aktividat evangelístiko na iglesia, Iglesia Pentekostal di Aruba, nèt dilanti di Makro, den e edifisio di Ibero High School. Nos ta bai tin tres anochi di rekonsiliashon evangelístiko, kaminda nos ta invitá tur henter pueblo di Aruba pa tur hende por bini, tur famia. Nos sa ku aktualmente tin un problema den pueblo tokante di depreshon i salud mental i nos ke bisa kla ku Hesukristu ta e kontesta. Asina ta ku nos ke invitá henter pueblo di Aruba pa e tres dianan aki duna bo tata un bon regalo, drecha bo relashon kuné. Amen. Pa djadumingu bo no dis kana presentá ku un regalo den man, pero di kurason ba yega i bo relashon ku bo tata ta bon. T'esei nos ke, rekonsiliashon den famia i pa henter famia por sa ku e solushon ta den Kristu Hesus. Esei ta nifiká ku nos ta invitá henter Aruba pa mañan anochi shete ora i mei, djasabra anochi shete ora i mei i djadumingu anochi shete ora i mei, tres dia di kampaña evangelístiko Restaurashon ku famia pa asina nos por upgrade e famia i tur kos kana bon den famia. Ok, e ora ei, mane, den un situashon asina aki, kiko, kiko, kiko eigenlijk bosnan ke hasi? Bo tin un enkuentro, un kombersashon? Kon? Sí, nos ke, nos ke rasoná, Speed. Pasobra un no tin famia perfekto, un tin hende perfekto. Pero ora nos yega serka Dios, relashonnan por drecha. Pasobra Speed ta duru pa bisa kuantu relashon entre yu i tata, yu i mama ta kibrá riba e isla aki. Anto hopi bia dia di tata nos ta dispo no regalo, pero nos kurason ta leu fe dje. Anto nos ke purba tur manera di aserká hendenan.